la Inquisició de l'Audiència Nacional, el que és que et tanquin 5 mitjans de comunicació, com a Conqueria, i que 7 anys després la pròpia justícia digui que va ser un tractament il·legal. Hem vingut aquí a l'assemblea sobretot per fer costat a un company i a un amic estimadíssim fa molts anys, des de Cortato, des de Neu Gorriac fins a cada seva iniciativa. Amb totes i tots vosaltres, aquí avui, com sempre, de peus, Fermín Muguruza. Itxoiten aita bezoitan arnazan, itxoiten amaritxoiten, itxoiten aita bezoitan arnazan, itxoiten lehen eskola egurari, itxoiten ditiak goizaziko, itxoiten orgasmora etzeko, itxoiten beren ere denborako interesan, itxoiten aurra noiz jaioko, itxoiten umea noiz koskortuko, itxoiten aurra noiz jaioko, itxoiten umea noiz koskortuko, itxoiten, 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 bera nere bila noiz etorriko, itxoiten, zemearen bizitatiaren, itxoiten, liberazioaren,